Hello, moi Naomi Kikon, apni khan saise Hornbill TV, itia sabo aji la news roundup. New Market Business Welfare Committee, NMBWC para New Market Dimapur te thakia manu khan ke essential commodities muft para dishe Tuesday, June 1 te. Itia pandemic para ami manu khan sob economically bishi dukh pai kena ase aru business kuria manu khan lockdown hua karne nijor laga business chulibole napari kena ase. Etu sai kene NMBWC para etu initiative to shuru kurishe koishe. Details sabo reporter Tem Susen la logote. New Market Business Welfare Committee Ward number 19. Ami khan aji essential commodities free distribution kuri ase. New Market business khan, dukandar khan ite bishi dukh thaki kena ase. Etu para ami khan New Market Business Welfare Committee khan Ward number 19 ami khan tu ami khan nijer contribution kuri kena, executive khan nijer contribution kuri kena ami khan ite around 240 dukandar khan dukh thaka khan ke free distribution kuri ase, essential commodities. Kiman register kurina ase? Itia tak ketia? Itia dia khan tu 240 di kena ase ami khan. Etu area ekta la karne di ase na, no? Khali New Market bhitor te dukandar khan dukh pa khan ke dia ase ami khan. To, etu khan la etu main motive tu ki ase? Ami khan la main motive tu lockdown hoise, etu para bishi manu dukh thakise dukandar khan. Etu karne takhan dukan bi khulibo napare. Etu karne ami khan la motive tu takhan ke olop hoile bi, olop din hoile bi suspension karne ami khan takhan ke, takhan la dukh thaka te ami khan etu kha loa khan olop takhan ke dia ase. Etia pandemic la time te sob manu economically bishi effect hoina ase. Etu khan dikhi kena etu New Market Business Welfare Committee para ekelogte ahi kena ete manu khan ke essential commodities khan dia la dikhi ase. Moikhan sob jane ki change tu lage lage hoile bi etu bi communities coming together for a change la ekta sign dikhai di ase. Moi Azan Jamir with camera person Pankaj for Hornbill TV. Peren Town te aji random COVID-19 testing jate 29 samples loishe aru sob negative hoi kena result dikhaishe. Sorkar laga advisory chulai kena Peren laga district hospital staffs khan, district laga administration logote mili kena aru security nimite police personals khan laga bi madad loi kena 1st June te Peren Town te random sampling aru testing jaishe COVID-19 screening kuribole. Etu te dukan malik aru travel kuri thakia manu khan logote samples loishe. Etu random testing tu Peren Town te second time ase. Muslim Council Dimapur para Alvida Funeral Volunteers koi kena group ekta banaishe. Muslim community laga members khan thaki kena. Tai khan para dukhiya manu kun COVID nimite muri ja khan ke burial kuribole madad lagi ase, etu khan ke madad dibole group banaishe koishe. Tai khan laga service tu community kun ke hoile bi dibo koishe. Tate Christian, Hindu nahoile bi Muslim khan ke bi ekta respectful funeral dibole koishe. Alvida volunteers khan para COVID laga DTF, Medical Superintendent, Civil Hospitals, COVID Care Hospital laga directors aro NGOs khan ke bi tai khan laga service lagia khan te matibi koishe. Olop age te moi khan President MCD logo kotha koishe aro tai para enika kotha khan koishe. Thank you for giving to me first of all. Itu enika hoise, ami khan olop din para as a community based organization ami khan last year para relief work nohole COVID from our own side help kora time te bishi manu dukh pa, hospital te mori ja, kunba laga family tu hoise to ekjon duijon, kunba tu bhoi khai kene help nokore, enika case bishi huni ta para ami khan as a human being ekjon ekjon laga enika time te kam ahibo nimite kunba family khan nohole kunba mori ja laga kunba family member bi nathaka khan bi case enika thakile ami khan across all religion na, khali Muslim nohoi kene Christian hole bi, Hindu hole bi, alag alag religion hole bi ami khan etu service tu enika dukh time te dibo paribo niki, enika bhabna para etu group tu form kuri kene ase. Okay. To apni khan la Alvida group la opor te bi olop kotha koi dibo paribo? Alvida group tu actually Alvida in Urdu means farewell na. Kintu, so we wanted people to have a respectable farewell na. So ene phelai kene, kunba ke clean dead body nokuri kene, Hindu hole bi disposal squad para jai kene bari kuri di ase without any last prayers. Muslim hole bi, Christian hole bi enika khobor ami khan huni ase, sai ase. Etu para ki ki hole bi manu tu as a human being, he may be from different religions na, eku nohoi. Ami khan tai la family member nohole family member nathakile bi, hoi, Suppose the victim is a Christian na. To moi khan to Christian religion laga niyom kanun najane. Hoile bi bari kora laga, etu graveyard bana laga, carry kora laga, aru last te prayer khan tu kunba Christian pastor khan ke mati kene koribo dibo. Eneka ekta bhabna. Hindu hoile bi ami khan to last rite ki ase najane. To tai khan la arrangement sob kori dibo. Tai khan laga religious leader ekta mati kene last prayer koribo dibo koi kene etu bhabna para hi etu Alvida group tu banai kene ase. Alvida means farewell ase de. Acha, to apni khan sob religion khan la bi burial kuribole koa ase, to etu la opor te apni khan sob religion khan ke bi, like, tahan la rituals alag alag thake, to etu khan bi sob perform kuribole ase na, to that means? Hoi, etu religious rituals tu alag alag ase. Hoile bi our part na, ami khan laga kam tu hole logistic support dibole ase. Religious part tu etu, suppose the deceased is a Christian na, Christian hoile ami khan tu Bible la kotha khan tu najane. Ekta Christian manu funeral te ki prayer kore najane. Etu time te hi etu community laga help lobo lagibo. Tate tu ami khan napara ase. Okay. Etu other logistic works na, digging the graveyard, carrying the victim, etu khan tu sob ki ki lage ami khan kori dibo. Okay. And that will be a voluntary service from our side. Okay, okay. Okay, so thank you so much. Aji bi state COVID-19 laga status te improvement dikhi paise. 117 notun cases thuria laga against 215 positive thakia patients bhal hoi jaise. Itia tak total cases 21,680 hoise aru 15,738 manu bhal hoi jaise. Itia 4,934 jun active hoi kena ase aru COVID nimite jan ja 363 manu hoise. Dimapur te school principal ekta para bacha ekjon ke molest hua allege kuria case te court para alleged accused ke bail dia karne Dimapur Sumi Students Union para khushi napa junaise aru Western Sumi Students Union para district laga DC ke intervene kuri kena action lobole mangise. Press statement te Dimapur Sumi Students Union para court ke sawal kurise, ki laga conscience para bacha ke molest kuria manu ke bail di ase aru accused para 2013 to 14 laga medical certificate dia laga validity opor bi sawal kurise. DSSU para koise, accused ke bail dia toh 4 saal thakia bacha ke insult aru Juvenile Justice Act 2015 aru POCSO Act 2019 laga khilaf bi ase koise. Tai khan koise, etu mamla toh Protection of Children from Sexual Offences Amendment Bill 2019 laga under te ahe aru Act laga section 12 te koise ki enika offence toh bail napabo laga ase. Students Union para koise, insaf toh deny kurise aru bail dia para victim laga parents aru family laga chokhum te nimok thalia nishina hoise. Tai khan hudishe, accused para bail bond laga niyom khan bhangaile kun responsible hobo? Jaga laga law para culprits khan ke azad kuria asan hua para bacha kun hoile bi enika aru alag crime khan laga shikar hobole pare koi kena manu sob ke enika act khan laga khilaf uthibole matishe. Tai khan para State Commission for Protection of Child Rights Nagaland khan laga madad bi mangi ase. Etu homoi Western Sumi Students Union para Dimapur laga Deputy Commissioner ke bi etu case te intervene kuribole mangishe. Tai khan para DC ke etu mamla karne inquire committee ekta uthabi koishe. Aro IPC laga section 354 para non bailable warrant issue kuribi koi kena mangi kuri ase. Hornbill TV para etu mamla te accused laga lawyer aro court laga judge ke kotha kobole koshish kurishe, kintu tai khan comment dibole mana kuri dishe. Accused laga advocate para etu case tu itia sub judice hua para comment dia nai. Mmhonlumo Kikon, kun Wokha District Planning and Development Board laga notun chairman ase. Tai para aji District Planning Development Board aro District Task Force meeting thakia te koishe ki Nagaland laga COVID-19 positivity rate tu lockdown hua piche te 34% para nami kena 21% ahi jaishe. Nagaland laga positivity rate nami ja koi kena Mmhonlumo Kikon para koishe state ke lockdown para khulai dibole itia bi positivity rate ke 10% te anibole koshish kuri ase. Lotha Hoho khan para District Hospital laga opor memorandum submit kuria te Kikon para Medical Department, CMO aro MS ke kam kuri kena hospital te ki lagi ase etu laga details joldi submit kuribi koishe. Sorkar para etu mamla te sai dibole karne. Deputy Chief Minister Y Patton pandemic te kam kuri thakia khan ke appreciation dikha piche te junaishe. LADF Common Pool Fund 2021 to 22 laga 25% tu district hospital, primary health centers aro community health centers khan te medical equipments aro alag lagia facilities khan ke upgrade kuribole karne rakhie koishe. Patton para Wokha District Hospital te X-ray machine kinibole karne rupees 10 lakh bi donate kurishe. Tai para aro Wajuro Primary Health Center karne PPE kits aro cash local MLA Dr. Chumben Murry laga hat te dishe. Dr. Murry para district laga testing rate bishi komti ase koi kena third wave nahia age at least population laga 40% ke vaccinate kuri dibole lage koishe. Nagaland state te COVID cases uthia karne sorkar para situation tu control kuribo karne lockdown tu June 11 tak extend kurishe. Hoile bi manu khan tu situation seriously naloi kena poila normal din nishina hi thaka dikhi pai ase. Lockdown rakhia homoi manu ekla nahoi kena gari khan bi ula bishi dikhi pai ase. Sorkar tu sob manu safety nimite strict guidelines di kena ase. Hoile bi etu rules follow kuribole tu public khan laga duty ase nijor safety karne. India laga sorkar para Central Board of School Education laga class 12 exam ke cancel kuribole faisla loishe. PM Narendra Modi para tweet kuri kena junaishe, extensive consultations khan lua piche te tai khan para student friendly faisla loishe, kute jawan manu khan laga health aro future ke bachabo. Etu faisla tu ekla ekta high level meeting para loishe koi kena khobor paishe. China te H10N3 bird flu manu ke lagia laga first case dhurishe. Etu patient tu 41 sal ase koishe, Zhejiang city para. Aji Tuesday te China's National Health Commission para koishe ki H10N3 bird flu manu ke lagai laga first case dhurishe Eastern Jiangsu province te. CGTN TV para report kurishe ki etu patient tu 41 sal ase, aru tai laga health tu itya stable condition te ase, aru discharge standard te ase koishe. Health authorities para koishe ki etu case tu sporadic virus transmission ase, poultry para manu ke lagia tu, aru etu para bishi manu ke spread hole chances tu bishi komti ase koishe. National Health Commission para statement te koishe ki patient tu H10N3 avian influenza virus lagi kena thakia jana tu May 28 te ase koishe. Hoile bi kinika hoina patient tu virus para infect hoishe koa nai koishe. Dunia te H10N3 para manu ke infect hua laga case tu age te eku report tu pa nai koishe. H10N3 tu low pathogenic nohoile bi komti severe strain virus ase koishe poultry te, aro bishi dangor jaga te spread kule chance tu komti ase koishe. Aji Delhi Hospital te resident doctors khan yoga guru Baba Ramdev para allopathy opor kotha koa khilaf protest kurishe. Aji Tuesday te doctors khan city te thakia hospitals te protest kurishe Baba Ramdev khilaf. Etu protest te doctors khan office hour te kala bench aro placards dhuri kena Ramdev ke maaf mangibole demand kurishe. All Indian Institute of Medical Sciences para Resident Doctors Association, Safdarjung Hospital, Lady Hardinge Medical College and Hospital aro B.R. Ambedkar Hospital khan protest te join kurishe. Federation of Resident Doctors Association laga office bearers para koishe, kam te diktar dia nai, hoile bi doctors khan tai khan laga PPE kits te Black Day likhina aro kunba bagala bench rakhina protest kurishe koishe. Monday laga statement te FORDA para Baba Ramdev logo para unconditional open public apology diwole demand kurishe. Nohoile bi Ramdev ke action lowole demand kurishe Epidemic Diseases Act 1897 laga relevant sections para. AIIMS Resident Doctors Association para aro koishe ki Ramdev laga slanderous remarks para healthcare services personnel opor gondogol aniwo aro public health system te total failure aniwo koishe. Ja din te video viral hua te Ramdev para koishe, lakhs manu ke morai dishe allopathic dawai khai kena. Etu piche te Union Health Minister Harsh Vardhan para Ramdev ke tai laga statement withdraw kuribole koishe. Aji Lieutenant General Pradeep Chandran Nair tu Assam Rifles laga Director General laga charge loishe. Aji Tuesday te Lieutenant General Pradeep Chandran Nair tu DGAR Headquarters Shillong te ceremony thaki kena Assam Rifles la Director General charge loishe koishe. Lieutenant General Nair tu Assam Rifles la 21st Director General ase aro tai bhal experience ase koishe. Assam Rifles aro North East te Inspector General, Company Commander aro Commanding AR Battalions te Brigade Commander kurina. Lieutenant General Nair tu junior officer thaki kena Manipur aro Sikkim te serve kurishe. aro Assam te Battalion Commander, Manipur te Brigade Commander aro Nagaland te Inspector General thakishe koishe Assam Rifles te. Lakshadweep te BJP laga delegation ekta para Monday te National Party Chief JP Nadda aro Union Home Minister Amit Shah ke log pai kena Union Territory te situation kinika jai ase aro locals khan nimite chinta khan bi junaishe. Lakshadweep te BJP laga in charge AB Abdullakutty para koishe, tai khan Union Territory laga situation opor kotha koishe, aro manu khan logote khara kuri thakia janaishe. Union Home Minister Amit Shah para bi locals khan chinta thakia sob ke address kurile yakin dilaishe. Ja kunba hafta para Lakshadweep Island te leaders bishi para nutun administrator anibole mangi ase. Nationalist Congress Party leader Mohammed Faisal para itya thakia administrator Praful Khoda Patel ke accuse kuri kena tai para manu laga khilaf thakia niyom khan ania koishe. Aro PM Modi aro Amit Shah ke local manu khan laga kotha huni kena nutun administrator appoint kurile mangishe. Youth Congress Kerala President aro Congress MLA Shafi Parambil para Kerala laga Chief Minister, Opposition Leader aro State Legislative Assembly laga Speaker ke request kurishe, Lakshadweep te manu khan dukh pa te Malayali community logote khara kuri thakia dikhabole karne Praful Patel para island te nutun faisla loa khan laga khilaf ekta resolution pass kuribi koi kena mangishe. Congress para President Ram Nath Kovind ke chithi ekta te Administrator Praful Patel para authoritarian measures lui ase koi kena taike wapas matibole koishe. Patel kun ke December 2020 te island laga administrator appoint kurishe, taike manu bishi para khilaf kuri ase island te tai para nutun niyom kunba ania karne. World Bank laga report release kuria ekta te dikhaishe ki Lebanon laga economy kiria tu mid 19th century biche te dunia laga sobse biya financial crisis hua ekta ase koishe. Lebanon laga economy tu 2021 te 10% nishina niche hobole predict kuri ase. Ja sal Lebanon para tai laga debt tu default kuri dishe, tai khan la currency value 85% namishe. Aro ekta time te bishi dhuni thakia country tu itia poverty para bishi dikdari di ase. World Bank report te koishe country la economic aro financial crisis tu rank 3 nishina te thaki jabo pare, dunia te sobse biya economic crisis te. World Bank Lebanon Economic Monitor report te Lebanon sinking to the top 3 koi kena title thakia te koishe. Eneka bishi biya economy giria tu war thakia nimite hoye. Kintu Lebanon tu ja 18 moina para economy biya hua tu country la heredity political elite khan para corruption aro mismanagement kuria para hoi thakia koishe. International Monetary Fund para madad dibole offer kurishe, hoilebi country la political barons khan foreign aid pabole reform ahia sorkar banabole paria nai. World Bank para country la GDP tu 2021 te aro bi 9.5% contract kuribole project kuri kena ase. 2019 te economy tu 6.7% contract kurishe aro 2020 te 20.3% contract kurishe. Etu thakisha jila news roundup, sai thakibi Hornbill TV.